Kéné ring puncak katekaning katelu. Cenak sanggo yang kamar. Konén beneh ngangsel bangsel. Nah, nah, ini, nah, nah, ini. Wéh, tepuk tangan untuk sekolah alit-alit, wéh. Belajar tuak-tuak makamar. Kedatangan masuk kamar. Oh, ya dua makamar di Kerawang, jadi bungut dah pokoknya. Nah. Deng kamarnya. Sek, sek. Sek, sek. Sek, sek, sek. Gini, gini, gini. Apa ni, Poni? Cicing. Tapi cicing lemah buduh aja nya. Betawang cicing musuh masih gamelan. Sekali. Nah, yang kita mau gamel nih. Cak! Cih, tukang jegong lo kejengat-kejengat gitu kan. Konyang timpal kaki kenyabat, boy, cak, cak, cak. Tulis timpal. Barang timpal, ini kada lah panah kan tuh. Lain paling selalu dia cengori, Pak. Iki yo, nih. Sik, sik. Wah! Macem-macem aja. Lé, Bagong. Oke, oke. Ah, orang sini. Ah. Larang kok jeg apa nih? Cek mati aku dah paling. Cuk, cuk. Cak. Cik. Oh, nyir. Duh. Mai maju sip-sip nih, jauhnya nih. Mai maju sip-sip nih. Bah, ada cicang, cang bani. Hah? Hah? Wah, jauhnya lagi nyacan nih. Mai. Tuh, Déwa Ratu. Yén banyak ini alit-alit duéné nyanggra sapa tedun Ida Betara. Aji magamel kebisan ini teman ati tepuk tangan mun. Tuh. Di Kerta Bina nyenyak ini alit-alit. Tuh. Mai Déwa Ratu. Yén banyak demen kéné ati. Binang kadén prajuru nyak meliang setel nis kegong. Joling pidan ajak ngayah dilah mudang putih. Saput berumun, wéh. Cek. Déwa Ratu yén nyak prajuru ngrunguang alit-alit di kadi niki banyak melajah magamel runguang jebos niki kayang kokas. Nyak kadi terus magamel kéné yén tiang jak bani ngemang setel. Yén banyak ngemiing adan bumi, apa agon ngemiing adan bumi, yén sing uli aji seni, yén sing ada seni di bumi, mati adan bumi. Yén banyak melajah magamel seni hidup di bumi, otomatis seni adan bumi. Eh, jangan. Nah, bahasa cara layah ini apa sebenarnya? Tuh, wénten raris titiang iriki ring jagat Kediri kuasta. Ngiring minakadi pangabih Ida Sang Prabu niki sané mapuspata, Rakriana Patih Madri. Wih, Déwa Ratu. Duké nguni ring jagat Kediri, nglamar panakné Walunata. Wih, ja keloktah ni. Panjak-panjaké di Kediri sing cumpu tekén sapamargan Ida Sang Prabu nglamar panakné Walunata, orang Walunata bisa liak. Otomatis panakné masih bisa liak. Jani boliang panglamar kéngkén ya kadang bumi jani dini jani jagat Kediri. Tuh ni kenyang. Yén sing mula ati Ketut bagus, sejak itu, Tut. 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 Yén to. Dong nyaman, ci belin, ci ajak sawai-wai sing kena bandingan ci. Bangun nih, Bang, ci. Suwireh gumi sebuah tanah air, terus bangun di banjir, terjadi si pemimpin. Hah? Tablawan. Iya. Pedang tiang di kumpul. Hah? Pedang tiang di kumpul. Sing. Tuh, itu. Kamera. Wih, Déwa Ratu. Wih, Déwa Ratu. Keliahan jagaté. Keliahan jagaté. Langsung berantakan, Bang. Ayo, langsung berantakan, Bang. Ada baleran ulang bau ini, lotan ayam. Langsung berantakan, Bang. sing dadi jak majalan, eh. Men kéngkén itungan beli. Wah, nyama di keling malunan jalan. Nah, nah, majalan malunan. Boksu bangkang beli malunan. Nah. Jeg. Ada. Petawang batis beli bawa, pedurin, ada yang jalan, oke? Di petawang, yang kami batis bawa, timang ayam, tengah, ada rumah, ala yang ibu tukang apun. Tuh. Tuh. Wah. Jak sing masaih ke ci jak beli. Dah dengkek-dengkek. Nggih. Cang maro dadian né kesiap-kesiap bayu weng. Ada mengken ci. Yen sing ngayah ko main ko gluduk apa dané? Tak gluduk. Ko kertau. Bah. Padang. Kadung. Kadung. Pikir cang. Pikir. Lima ngayah cang ping telu, cang suntik ping telun, tensi 80. Muh. Yen sing bengkel ngayah, mai jeleh pun ontalane di kadung. Keman, di kadung, di sakai mana putih kain buluk. Nggih. Kain buluk majemuk. Oh. Ketelun di sakan wantene. Oh. Pasti mutih-mutih angin. Oh, mutih-mutih. Ini coba beli dendeng lemeng ya, wai kan beli dendeng, terus beli dia. Makan sing dadi menu perawatan, sing dadi menu mati-mati cote. Cang imang mai tawang. Nggih. Senah jae nak ngibur. Oh. Ngibur cang ulian stres rumah. Nah, kan apa stres? Iya kan, jakurane. Iya kan, jakurane. Oh. Masalahnya apa nih, masalah? Masalahnya cang pakso rino dadi mangku. Wah, dadi mangku, nyak, dadi mangku, ya, itu. Apa nyak dadi mangku? Dadi mangku nyak, kewok dadi mangku. Uling sekak bumi kene, beli. Oh. Bumi apa adane nih? Oh, komplit. Komplit, eh? Oh. Bukan tumpek kandange, cang. Bukan tumpek kandange. Pakso kan goreng-goreng mantap. Kan ngelah sampi cang pun. Oh. Kalau giliran motornya sampi. Begitu? Begitu, cang. Mau tentu paling mampu beli, mau beli ngantar, begitu. Terus ini soal itu, cang, begitu. Begitu. Paksa-paksa, berarti bisa. Oh. Terpaksa bisa, cang. Lah, cang, siap, ikut. Lah, siap, ikut. Tampak. Tampak. Bantalnya kondisi masih siap. Ah. Dok, nah, cang. Apa itu? Bosan menuju ke Mas kalau. Itu pun sampai, cang. Eh. Motornya, cang, sampai. Motornya sampai. Oh, kurang jauh di belakang bantal. Oh, gitu. Mantap, cang, di kono, kono, kencang, kelas rasakan. Nah, jadi motor. Paksa. Hah? Begitu. Insapnya. Terus? Ya, suruh, cang, mantap. Disiapin, cang. Siap, siap. Siap, kita komplain tangga kurangnya, nanging ganteng kan, sing disiap ikut kita kan. Mak, disiapin oke, Bang. Betul. Banten punya misi jati, misi bangkonan, misi kipas, datang terus. Oh. Lah, ke Bangkang. Betul. Disiapin sing ada. Oke, genji menurut. Benjamnya disiapin, ada Bangkang. Oh, oke, genji menurut. Ini yang Ratu, Pak, Tuan yang sangat besar, yang sampun, pangkonan, pangkonan empat, dari datang sahur, dereng medaging ulam ayam, yang makin besar, Ratu, Pak, ulam ayam, besar, ya, Mal. Ah, tidak baru, ini Mal. Neng ae iki. Artinya terpaksa cang antepan cange dalam hati cang gitu, sing yo anu nak ngingeh. Yen awang di sampingnya ada nak ngingeh nyelak hati. Itu mangku dadak iki. Itu ulian terpaksa. Ulian terpaksa. Au. Yen sing ulian terpaksa nyak sing kau. Tak luwung dadi mangku kengken ki. Apa nih? Yen odalan cara jani odalan agung di dini madan di jagat kadung. Oh. Jak sing mulih-mulih mangku. Sudah kelemah peteng di pura. Itu penilaiannya bisa. Nggih. Niki pensi, Bu. Pensi, Bu. Terus begadang. Kang Hyang itu dane sareng sami harus milih para dane jero mangku. Elingang minum vitamin, sing pensi bedak. Ya. Duh, kapan ngidang, nyén ngidang ayo odalan gedé kéné pada saat pandemi, Bang Dawang ki. Woi, yén sing mula bumi ini maju. Yén mula sing mula bumi maju, duh, kapan ngidang ayo karya gedé kéné. Cuma jangan cari modalnya nih. Ya. Dah sudah. Oh. Di pesako banyak jangan modalin, sayang sini karya gedé. Oh. Olah lemong. Gitu. Ini ke bulan tengah. Wah, itu bertaruh jadi yang baik. Iya. Kemudian semangat kramone. Walau jangan aduh ini jagat Kediri tuh. Dulu, dulu, langsung charger ini. Charger. Aduh, né cang lawan né, jagat Kediri Raja. Guminé sayang-sayang. Kepanasan. Kepanasan. Apa kadén ngerangan? Apa kadén ngerangan? Jani mapan anu, makan di mangkang. Dané Lakriana pasti. Asli, ané minggih dini di Karang Kepatihan, lan ngasih. Oh, patut ngasih sejahtera. Dané Gusti Patih.